Znajdujemy się obecnie w Wejherowie. Jest to miasto położone na Kaszubach, założone przez Jakuba Wejhera w XVII wieku. Jest to obietnica złożona Bogu w czasach, kiedy był żołnierzem króla Władysława IV i po dramatycznych przeżyciach w bitwie o Smoleńsk w 1634 roku Jakub Wejher złożył śluby, że jeżeli przeżyje, wybuduje kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy oraz klasztor. I tak się stało i to zapoczątkowało budowę Wejherowa. W 1643 roku przez 8 lat budowali kościół Świętej Anny, ten klasztorny, i budowali jednocześnie kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Te kościoły, jeden jest tu za mną. Kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy jest to jeden z najstarszych i najważniejszych kościołów w Wejherowie. Pierwotny kościół został rozebrany, a w jego miejscu w latach 1754 zbudowano nową barokową świątynię dzięki hrabiemu Jerzemu Piotrowi Przebędowskiemu. Kościół zachował swój barokowy charakter z jedną wieżą i we wnętrzu warto zwrócić uwagę na późnobarokowe ołtarze, rokokową ambonę. W 1649 roku nastąpiła budowa Kalwarii Wejherowskiej, która stała się jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych na Pomorzu. Kalwaria Wejherowska, rozłożona na morenowych wzgórzach, jest unikalnym zespołem 26 kaplic, które upamiętniają drogę krzyżową Jezusa Chrystusa. Jest to jedno z najważniejszych miejsc kultu religijnego w regionie i przyciąga licznych pielgrzymów oraz turystów. Na rynku w Wejherowie, znanym również jako plac Jakuba Wejhera, to jedno z najbardziej charakterystycznych i urokliwych miejsc w mieście. Jest to centralny punkt życia społecznego i kulturalnego Wejherowa. Jednocześnie ważne świadectwo jego historycznego dziedzictwa. Kluczowe elementy rynku to pomnik Jakuba Wejhera. Teraz przybliżmy sobie jego historię. Jakub Wejher zmarł w wieku 48 lat, pozostawiając po sobie spuściznę, która do dziś jest ceniona w historii Pomorza. Jego szczątki spoczywają w krypcie kościoła klasztornego Franciszkanów Świętej Anny w Wejherowie. Wejher był nie tylko wojskowym, ale również fundatorem i założycielem miasta Wejherowo, które założył w 1643 roku jako Wejherowską Wolę. Znajdujemy się obecnie przed budynkiem ratusza, który jest świadkiem historii miasta, ponieważ został zbudowany wtedy, kiedy Wejherowo otrzymało prawa miejskie. Bodajże w 1650 roku. Jest to świadek koronnej historii tego miasta.
Przyszedł czas na segment kulinarny. Mam kebaba z Kebab Center. Mały, mieszany. Już tak sobie skubię. Jest chrupiący, fajny. Zobaczymy jak w środku. Kosztował 18 zł. Z tym, że jeżeli chciałem wziąć na wynos tej folii aluminiowej, to trzeba było zapłacić złotówkę więcej. Dobrze. Wjeżdżam w pierwszego gryza. Chrupiący. Smaczny sos. Tak się prezentuje. Mięso mieszane. Mieszany. Trochę czuję w gardle, że pikantny. Smakuje mi. Dałbym mu takie 7 na 10. Ale czy cena mały 18 zł jest satysfakcjonująca? No nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Podsumowanie wizyty w Wejherowie. Pokazałem Wam genezę miasta. Odwiedziliśmy pomniki, park. Pokazałem Wam pałac szlachecki, magnaterii polskiej. Nie pokazałem Wam Kalwarii wejherowskiej. Chciałem Was zaprowadzić do restauracji, baru, który oferuje bardzo dużego kotleta na cały talerz. No ale niestety czas oczekiwania był godzinę, a my się teraz śpieszymy na pizzę do wujka Paulo. Także czekajcie na następny odcinek z Redy, ponieważ będzie tam pizza od wujka Paula. Jeszcze coś. Kebab był dobry, smakował mi. Może będą lepsze. 18 zł, myślę, że ok. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.